ሰላም ውድ የኤርሚ ኢለርኒንግ ቤተሰቦች ዛሬ እንግዲህ IFRS 5 ነን ከረንት አሴት ሂልድ ፎር ሴል እንዲሁም ዲስኮንቲኒየስ ኦፕሬሽን የሚለውን የIFRS ስታንዳርድ ኢንተርሚዲየት አካውንቲንግ ላይ ስላለ ያንን ለመነጋገር ነው የተገናኘነው ለማየት ነው የተገናኘነው። ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ቤተሰቦች ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳይረሳ፣ የደወል ምልክቷን መጫንም እንዳይረሳ። Okay, እንጀምር። IFRS 5 non-current asset held for sale and discontinuous operation. So ይሄ ስታንዳርድ IFRS 5 የሚባለው ስታንዳርድ ዋነኛ ያስፈልገባቸው ኦብጀክቲቮች አሉ። The first objective to specify accounting for asset held for sale and to set a presentation and disclosure for discontinuous operation. ስለዚህ እንደምናውቀው አሴቶችን ለተለያየ ፐርፐዝ ልንይዛቸው እንችላለን። ለምሳሌ PPE የምንላቸው ፊክስድ አሴቶችን ለረጅም ጊዜ ለፕሮዳክሽናችን ለአገልግሎት ለመስጠት ለአድሚኒስትሬቲቭ ፐርፐዝ ልንጠቀምባቸው እንችላለን። ባለፈው ጊዜ እንዳየነው ኢንቨስትመንት ፕሮፐርቲዎችን ደግሞ የተለያየ ካፒታል አፕሪሲዬሽን ፈልገን ኦር በሬንት መንገድ ኢንካም ጀነሬት ማድረግ ፈልገን ረጅም ጊዜ የሚቆዩ ፕሮፐርቲዎችን ልንይዝ እንችላለን። እንደ ኢንቨንተሪ ያሉትን ደግሞ ገዝተን አትርፈን ወይም አምርተን ለመሸጥ የምንይዛቸው ይኖራል። ነገር ግን ከዛ ውጪ ደግሞ ያሉ አሴት ሂልድ ፎር ሴል የምንላቸው አሉ። ነን ከረንት አሴት which is held for sale የምንላቸው ይሄንን ገቨርን የሚያደርግ ነው IFRS 5 የምንለው ማለት ነው። So discontinuous operation is a business operation or decided to sell a major asset are important commercial event ነው። አንድን ሜጀር የሆነ አሴትን መሸጥ ለምሳሌ 10 ፋብሪካዎች ከሆኑ አንዱን ፋብሪካ አገልግሎቱን እንዲያቆም ማድረግ ወይም ደግሞ ካሉን ህንጻዎች መካከል አንዱን ህንጻ መሸጥ በጣም ትልቅ የሆነ ኮመርሻል ኢቨንት ነው። So the impact of this event, the way in which they are reported is therefore much interested to investor, analyst, regulatory and other financial statement user ማለት። ስለዚህ እንደዚህ አይነት ትልልቅ ነን ፋይናንሻል አሴቶች ዲስኮንቲኒየስ በሚሆኑበት ጊዜ ከአገልግሎት በሚወጡበት ጊዜ ዲስፖዝ በሚደረጉበት ጊዜ ወይም ደግሞ አገልግሎት ይሰጡ የነበሩ አሴቶች ወደ ሂልድ ፎር ሴል ሲቀየሩ አገልግሎት መስጠታቸውን አቁመው ለሽያጭ ሲዘጋጁ በጣም ትልቅ ኢቨንት ስለሆነ most users of financial statement ትኩረት ያደርጉበታል ማለት። So IFRS 5 can have a significant effect on the company's profit or loss, the carry value of its asset on a presentation of result ማለት። ስለዚህ በጣም ትልቅ ኢምፓክት አለው ፋይናንሻል ስቴት ምክንያቱም እኚህን ትልልቅ የሆኑ ኦፕሬሽኖቻችን በመናቆምበት ጊዜ ትልልቅ የሆኑ PPAዎቻችንን ወደ ሂልድ ፎር ሴል ወደ በመናዞርበት ጊዜ የሚኖሩ በመንሸጥበት ጊዜ የሚኖሩ ፕሮፊት ኤንድ ሎስ ስላለ ሲግኒፊካንት የሆነ ኢምፓክት አለው ማለት። So the initial classifications of requirements, so classifying a non-current asset held for sale, if it is carry, the amount will be recovered principally through a sale transaction rather than through continuous use ማለት። ስለዚህ አንድን አሴት ነን ከረንት አሴት ሂልድ ፎር ሴል ነው ብለን ክላሲፋይ ልናደርገው ከተፈለገ ከዚህ በኋላ ያንን አሴት አንጠቀምበትም። ለምሳሌ ከዚህ በፊት እንጠቀምበት የነበረውን ሄድ ኦፊስ ከዚህ በኋላ አንጠቀምበትም። ያ ከሆነ ከዚህ በኋላ ዩዝ አናደርገውም ማለት። ስለዚህ ኬሪንግ አማውንቱን ከቨር የምናደርገው ምን ከማድረግ ነው? ሸጠን በምናገኘው ነው ማለት። ስለዚህ አገልግሎቱን አቁመን ለሽያጭ ሬዲ አድርገነዋል ማለት ነው። So IFRS 5 specify two main requirements to initially classifying asset as held for sale. ስለዚህ ይሄ ስታንዳርድ ሁለት ዋና ሪኳየርመንቶች አስቀምጧል። አንድ አሴት ነን ከረንት አሴት which is held for sale ነው የሚባለው እኚህን ሁለት ነገሮች ያሟላሉ። The first one, the asset must be available for immediately sale in their present condition ማለት ባለበት ሁኔታ immediately ሊሸጥ የሚችል መሆን መቻል አለበት። ምንም አይነት ሌሎች እንትኖች ሊኖሩ ሽያጩን ሊያስተጓጉል የሚችል ነገር መኖር የለበትም ማለት። There is no significant reason why the sale could not take place immediately ማለት ነው። Immediately ያ ሽያጭ ክንውን እንዳይከናወን የሚያደርግ ነገር መኖር የለበትም። Then ሁለተኛው ክራይቴሪያ ደግሞ sale must be highly probable። ይሄ ነን ከረንት አሴት የመሸጥ እድሉ ፕሮባቢሊቲው ከፍተኛ መሆን መቻል አለበት ማለት ነው። ስለዚህ ሁለት ነገሮች ካሟላ እና ማንጠቀመው ከሆነ ኬሪንግ ቫልዩን ከመሸጥ ሪከቨር እናደርጋለን ብለን የምንነሳ ከሆነ ያንን አሴት ሂልድ ፎር ሴል ማለት እንችላለን ማለት ነው።
so probability ስንል ወይ high probability for sale አለው ስንል ምን ማለት ነው? አንድ አሴት ከፍተኛ የመሸጥ እድል አለው probability ያለው ስንል we say that a management must be committed plan to sell asset asset ያንን አሴት ለመሸጥ ማኔጅመንቶቹ ከፍተኛ የሆነ ኮሚትመንት የሚያሳዩን ከሆነ okay there is high probability to sell that asset ማለት then active program to find a buyer must be initiated ባየር ለመፈለግ ጨረታ ማውጣት ሊሆን ይችላል ገዢዎችን መፈለግ ሊሆን ይችላል ዋጋ መተመን ሊሆን ይችላል እኚህን ሁሉ ነገሮች እየሄድን ከሆነ የአሴቱ probability of sale ከፍተኛ ይሆናል ማለት the asset on the market at a price that is reasonably relation to their estimated current fair value ማለት ስለዚህ እኛ እንሸጥበታለን ያለውና fair market value ላይ ያለውን ምን ማድረግ አለበት በስትክክል ሜጀር መደረግ አለበት the market price that is reasonably in relation to their estimated current fair value ማለት ሌላኛው sale is expected to be completed within 1 year for the date of classification ያንን asset non current asset ነው ካልነው በኋላ non current asset ካልነው በኋላ ምን መሆን አለበት በአንድ አመት ውስጥ ሊሸጥ የሚችል መሆን መቻል አለበት ነገር ግን ኤክሰፕሽኖች አሉት ኤክሰፕሽኖች አንዳንድ ጊዜ ከአንድ አመትም በላይ ሊቆይ ይችላል እናያቸዋለን የተወሰኑትን ኤክሰፕሽኖች so there must be significant change or withdraw off from a selling plan and unlikely ማለት ከዚህ selling plan ልንወጣበት የምንችለው እድል ምን መሆን አለበት unlikely መሆን መቻል አለበት ያንደን አሴት የምንይዘው ለመሸጥ ብቻ መሆን አለበት ማለት okay ለምሳሌ እስቲ ይሄንን ኤግዛምፕል እንይ an entity has agreed on directors meeting to sell a buildingውን head officeውን ለመሸጥ ተስማምቷል and has tentatively ነው የሚለው እንዳትረሱ እዚህ tentatively start looking for a buyer for a building actively engage አድርጎ ባየር እየፈለገ አይደለም tentatively started looking a buyer for building the price of the building has been fixed price of በስንት ለመሸጥ ነው fixed ያደረገው ያንን building 4 million and the survey has valued the building based on the market price at 3.6 million ሰርቬው ግን የሚያሳየው ማርኬት ላይ ግን የዛን ቢልዲንግ ተመሳሳይ ዋጋ ሊያወጣ የሚችለው ያ ቢልዲንግ 3.6 ሚሊዮን ነው ስለዚህ እኛ ፊክስድ ያደረግነውና በፌር ማርኬት ቫልዩ በማርኬት ቫልዩ መካከል ከፍተኛ ልዩነት አለ ማለት then the entity will continue use this building until another building has been found the equivalent facilities and suitable location for office staff who will not relocated until the new building has been found ስለዚህ ምን ብለዋል ኢንቲቲዎች ወደዛኛው ቢልዲንግ አዲስ ቢልዲንግ ተገኝቶ ኢኩቫለንት መሆኑ ታይቶ ለስታፎቹ ምቹ መሆኑ ታይቶ ዜን ሪሎኬት እስከሚያደርጉ ድረስ ያንን ቢልዲንግ አይሸጡትም ማለት ያንን ቢልዲንግ አይሸጡትም ስለዚህ በዚህ ኬዝ አሁን ስናየው that current which is non current asset held for sale ውስጥ ክላሲፋይ ማድረግ እንችላለን ወይስ እዛው ፒፒ ውስጥ እንደሆነ ነው የሚቆየው መልሳችን ምንድን ነው የሚሆነው ማለት ነው ይሄ it is not classified as which is held for sale ማለት እንደ held for sale ልንቆጥረው አንችልም ብዙ ክራይቴሪያዎችን immediately ሊሸጥ አይችልም probability በጣም ደካማ ነው የማርኬት ፕራይሱ እና የመሸጫ ዋጋ ያስቀመጠው ትክክል አይደለም በእነዚህ ምክንያቶች held for sale ላይ ክላሲፋይ አይደረግም ማለት ነው ይሄ አሴት ሌላ ተጨማሪ the entities has planned to sell a part of its business has actively marketed the business at a fair price but before a business can be sold the government approve it is required and any sale requires government approval this means the sale time is difficult to determine it may be take longer than 1 year to sell dispose group ስለዚህ ዲስኮንቲኒዩስ የምናደርገው ወይም ደግሞ የሆነ የቢዝነሳችንን ፓርት ማስወገድ ፈልገናል አውር መሸጥ ፈልገናል በፌር ማርኬት ቫልዩ ለመሸጥ ነው ያሰብነው አክቲቭሊ ማርኬት ላይ ገብተናል ገዢዎችን ያናገርን ነው እና የዋጋው ደግሞ በገበያ ዋጋ እንዲወሰን ተስማምተናል ነገር ግን እዚህ ጋር ምን ሪስትሪክሽን አለበት ይሄ ትራንዛክሽን የሚፈጸመው ገቨርንመንት አፕሩቭድ ሲያደርገው ብቻ ነው ስለዚህ ከአንድ አመት በላይ ሊወስድ ይችላል ማለት ነው ኦኬ ይሄንንስ ከሂልድ ፎር ሴል ማለት እንችላለን ወይ ነው ጥያቄው yes እንችላለን ምንም እንኳን ከአንድ አመት በላይ የሚቆይ ቢሆንም ድርጅቱ ግን አክቲቭሊ ያንን የቢዝነሱን ፓርት ፖርሽኑን ለመሸጥ
ዲስኮንቲኒየስ የሚያደርገውን ዲስፖዝ የሚያደርገውን ነገር ለመሸጥ አክቲቭሊ ማርኬት ላይ ገብተዋል። በፌር ማርኬት ቫልዩ ለመቀበል ተስማምተዋል። የሚጠበቅበትን ሪኳየርመንት ኤንድ ኢፈርቱን እያሳየ ነው ለመሸጥ። በእንደዚህ አይነት ሁኔታ ቢሆንም ከአንድ ዓመት በላይ ቢቆይም ቅድም ኤክሰፕሽን ያለው ለዚህ ነው። ከአንድ ዓመት በላይ ቢቆይም ሂልድ ፎር ሴል ላይ ማካተት እንችላለን ማለት ነው። ይሄንን ኦኬ ይሄኛውን እንዴ ኢትዮጵያን ሹገር ኮርፖሬሽን wanted to sell one of its PPE which require regulatory approval from a federal government of Ethiopia. The government will not consider any approval request until Ethiopian Sugar Corporation can document a firm purchasing commitment from a third party. ስለዚህ ይሄ ደግሞ ለኢትዮጵያን ሹገር ኮርፖሬሽን ምንድነው ያደረገው? አንድ ፒፒዩ ለመሸጥ ፈልጓል። ነገር ግን ይሄ ሽያጭ የሚከናወነው የኢትዮጵያ ፌደራል መንግስት ሲያጸድቀው ብቻ ነው። ያንን ደግሞ እንዲያጸድቀው ከተፈለገ ፕሮፐር የሆነ ፐርቼዝ ኮሚትመንት መቅረብ አለበት ከሚገዛው አካል ማለት ነው። ስለዚህ ኢትዮጵያን ሹገር ኮርፖሬሽን believe it is highly probable that will be obtained such commitment within 1 year ይላል። ስለዚህ በዚህ ጊዜ ምንም እንኳን የገቨርንመንት አፕሩቫልን የሚፈልግ ቢሆንም የኢትዮጵያ ሹገር ኮርፖሬሽን ግን ኢኒሺዬሽኑ ፍላጎቱ የመሸጥ አክቲቭሊ ኤንጌጅ ማድረጉ የገበያ ዋጋን መቀበሉ ዘይን እዚህ ድረስ መሄዱ ይሄንን አሴት ከፒፒኤ አውጥተን ወዴት መውሰድ እንችላለን ማለት ነው? ወደ ሂልድ ፎር ሴል ውስጥ እንከተው እንችላለን ማለት ነው። ምንም እንኳን ከአንድ ዓመት በላይ የሚወስድ ቢሆንም ኤክሰፕሽን ያለው ቅድም ለዚህ ነው። ወደ ሂልድ ፎር ሴል ውስጥ መካተት ይችላል ማለት ነው። ይሄን ፒፒኤ ምንድነው? ኦኬ ሜዠርመንት ኦፍ IFRS 5 ላይ እንግዲህ አሴት ሂልድ ፎር ሴል ሜዠር ስናደርግ ሎ ኦር ኦፍ ከሁለቱ ባነሰው ነው ሜዠር የምናደርገው ወይ ኬሪንግ ቫልዩ ወይም ደግሞ ፌር ቫልዩ ለስ ኮስት ቱ ሴል ከሁለቱን ሜዠር እናደርግና ያነሰውን ለሂልድ ፎር ሴል ሜዠርመንት እንጠቀማለን ማለት ነው። ሶ ሜዠርመንት ቢፎር ክላሲፊኬሽን ከሆነ IFRS እንደሚያዘው በፌር ቫልዩ ሊሆን ይችላል፣ በአይኤስ 16 ሊሆን ይችላል፣ በአይኤስ 40 ሊሆን ይችላል። እንደየአሴቱ ሜዠር እናደርጋለን። then in line with IFRS application መኖር አለበት and profit or loss over which is income statement ላይ መግባት አለበት በፌር ቫልዩ አጀስትመንት። after classification አንድ አሴት ወደ ሂልድ ፎር ሴል ስናመጣው ግን ምን መሆን አለበት? lower of carrying value or and ፌር ቫልዩ ለስ ኮስት ቱ ሴልን በመጠቀም ነው የምናደርገው ማለት ነው። ዜን በየጊዜው የሚኖር በፌር ቫልዩ አጀስትመንቶችን መስራት አለብን። ያንን ጌን ኤንድ ሎስ ኢንካም ስቴትመንት ላይ ማስቀመጥ አለብን። ለምሳሌ ሂልድ ፎር ሴላችን በዘንድሮ ፌር ቫልዩ ሜዠር ስናደርገው 100 ብር የሚያወጣ ከሆነ ቀጣይ 150 ብር የሚያወጣ ከሆነ ጌኑን ኢንካም ስቴትመንት ላይ ሪኮግናይዝ ማድረግ አለብን ማለት ነው። For asset carried at a fair value prior to initial classification, the requirement to deduct cost to sale from fair value may result an immediate charge to profit or loss. ስለዚህ በፌር ቫልዩ ምክንያት የሚመጣ ከሆነ immediately ወዴት ቻርጅ መደረግ አለበት? ወደ ፕሮፊት ኦር ሎስ ስቴትመንት ላይ። ሌላኛው ማትረሱት ነገር non current asset or disposal group that are classified held for sale የተባሉ non current asset ሊሆኑ ይችላሉ፣ ዲስኮንቲኒየስ ሊሆኑ ይችላሉ፣ ዲስፖዝ ሊደረጉ የተያዙ አሴቶች ሊሆኑ ይችላሉ። እነዚህ አሴቶች ዲፕሪሺየት አያረጉም፣ አሞርታይዝድ አያረጉም። ስለዚህ ለምን የያዝናቸው ልንጠቀምባቸው አይደለም ልንሸጣቸው የያዝናቸው ማለት so it cannot be depreciated ማለት so measurement ላይ ስንመጣ ይሄ IFRS ፎከስ የሚያደርግባቸው ቅድም አውርተናል። once you classify an asset or disposal group has held for sale then you should measure it under IFRS። አንድ ጊዜ አንድን PPE ወይም አንድን አሴት ከPPE አውጥተን ወደ ሂልድ ፎር ሴል አካውንት ስናዞረው ከዛ በኋላ የሚመጡት ማንኛውንም ነገሮች ሜዠር የምናደርገው በምን መሰረት ነው? በIFRS 5 መሰረት ነው። ነገር ግን IFRS 5 የማይነካቸው ደግሞ አሉ። ለምሳሌ ዲፈርድ ታክስ IS 12 ላይ ተቀመጡትን፣ asset arise from employment benefit IS 19፣ financial asset IFRS 9 እዚህ ጋር በተዘረዘሩት ላይ ግን ይሄ IFRS 5 implemented አይሆንም ማለት ነው። ስለዚህ IFRS 5 implemented እንዲሆን ከተፈለገ once the asset first classified into held for sale ማለት ነው። Again for any subsequent increase in fair value less cost to sale of asset can be recognized in profit
or loss ማለት profit or loss ስለዚህ ይሄን እዚህ ጋር ያየነው profit or loss እዛ ጋር በደንብ መገለጽ አለበት ኦኬ ይሄንን እስቲ እንይ so building was originally acquired for which is 400,000 ብር በ400,000 ብር አንድ ቢልዲንግ ገዝተናል some year later ከተወሰነ ጊዜ በኋላ after accumulating depreciation of 110,000 የሚያክል depreciation accumulate ካረገ በኋላ building is classified as held for sale ከዚህ በኋላ ያንን building አንጠቀመውም ስለዚህ ወደ held for sale መግባት አለበት ብለን ወሰን at this time classification held for sale carrying value ስንት ነበር ወደ held for sale ስናዞረው የአሴቱ carrying value 490,000 ስለሆነ 110,000 ዲፕሪሺየት ካደረገ carrying value 290,000 ነው then fair market value ደግሞ ስንሰራ fair market value less cost to sale ደግሞ 300,000 ነው እንዳትረሱ held for sale classify at initial stage classify በመናረግበት ጊዜ carrying value እና fair value less cost to sale በማነጻጸር ያነሰውን ነው የምንወስደው ስለዚህ held for sale classified መሆን ያለበት በየትኛው ነው ማለት ነው በ290,000 ነው እናያዋለን so at what amount property should be carried at on classification as held for sale ለመጀመሪያው ጥያቄ ይሄ ነው ይሄንን asset held for sale ነው ስንለው በየትኛው amount ነው ሪከርድ ማድረግ ያለብን ይላል ሁለተኛው at the next reporting date classified ከሆነ በኋላ በአመቱ if the property market has declined and the fair value less cost to sale is resist ወይም ሲቀንስ ስንት ሆነ 285,000 ይሆናል በዚህ ጊዜ እንዴት ተመዘግበዋለን ነው በቀጣይ አመት ደግሞ በሶስተኛው አመት ወደ 288,000 ቢያረግ እንዴት እንመዘግበዋለን ሶስት ጥያቄ ላይ ተጠየቀው ስለዚህ the first answer ቅድም እንዳልኳችሁ at the time of classification the asset which is held for sale it must be measured based on lower of whether carrying value whether fair value less cost to sale ከሁለቱ ያነሰውን ወስደን ነው ሜጀር የምናደርገው በሁለተኛው አመት ላይ ደግሞ በሁለተኛው አመት ላይ 290,000 ብለን መዝግበናው ነበር ነገር ግን fair market value 285,000 ሆነ ስለዚህ 5,000 ሎስ ሆኗል ኢንካም ስቴትመንት ላይ ሪፖርት መደረግ አለበት ሶስተኛው አመት ላይ ደግሞ 288,000 ሆኗል ስለዚህ ከሁለተኛው አመት በ3 ጨምሯል gain 3,000 ደግሞ ብለን ሪኮግናይዝ እናደርጋለን ማለት ነው okay sometimes we may change our plan አይደል ይሄንን change ልናደርግ እንችላለን held for sale ብለን ያዝነው when the held for sale its criteria are not longer meet the asset should be removed from held for sale strategy ማለት held for sale ብለን ይዘነው ያስቀመጥናቸውን ክራይቴሪያዎች በጊዜ ሂደት የማያሟላ ከሆነ ቅድም እንዳለው ኤክሰፕሽኖችን ሁሉ አልፎ የሚቆይ ከሆነ ከዛ ከheld for sale መውጣት አለበት at that time it should be reclassified and remeasure መደረግ አለበት ማለት በዚህ ጊዜ ግን እንደገና depreciation ማስራት አለብን carrying amount before asset was classified as held for sale adjusted for depreciation amortization revaluation that would be have been recognized had the asset not be classified as held for sale ስለዚህ held for sale ተብሎ ባይባል ኖሮ ሁሉ አጀስት መደረግ የነበረባቸው የዲፕሪሲዬሽን የአሞርታይዜሽን የሪቫሉዌሽን ነገሮች ሁሉ ሜጀር ማድረግ አለብን ማለት ነው then recoverable amount at the date of recoverable amount ነው ሜጀር የምናደርገው when change ባደረገበት ጊዜ ነው recoverable amount የምንለው ባለፈው ኢምፔሪመንት ላይ ያየነው ነው fair value less cost to sale እና carrying value በማነጻጸር የምናገኘው ማለት ነው okay we have this example a property is purchased for 500 ብር on January 2011 ማለት so the useful life of property የዚህ property useful life ስንት ነው 20 አመት no residual straight line depreciation method ነው የምንጠቀመው so the property estimated subsequently at depreciated historical cost ይላል ስለዚህ በዲፕሪሺየት ያደረገ ነው 2011 ላይ ነው የገዛነው በ500,000 ነው ለ20 አመት no residual value On December 31st, 2012, it is decided that the property is to be classified as held for sale. ሁሉንም ክራይቴሪያዎች ስላሟላ 2012 ላይ ይሄ ፕሮፐርቲ ወዴት ክላሲፋይ እንዲደረግ ወሰነናል ወደ held for sale እንዲሆን ወሰነናል so
an impairment assessment በዛው አመት ደግሞ impairment assessment ስንሰራ value in use 400,000 ብር ነው fair value less cost to sale ደግሞ 390,000 ነው ስለዚህ impairment በመንሰራ ጊዜ እንዳትረሱ ባለፈው ቪዲዮዎች እንዳየነው impairment በመንሰራ asset impairment በመንሰራ ጊዜ fair value less cost to sale እና value in use አነጻጽረን ትልቁን ወስደን ከcarrying value ጋር ነው የምናነጻጽረው then at the December 31st 2013 there is a change in plan property no longer meet the criteria to be classified as held for sale በአመቱ ደግሞ ያስቀመጥነውን የሂልድ ፎር ሴል ክራይቴሪያ ማሟላት ስለማይችል ያ ፕሮፐርቲ ወደ ነበረበት ይመለስ ከዚህ በኋላ ሂልድ ፎር ሴል ውስጥ መካተት የለበትም ተብሎ ዲሳይድድ ሆኗል ስለዚህ ምንድነው የምናደርገው ማለት ነው there is no changing in useful life of the property at any point useful life of property የ20 አመት የተባለው አልተቀየረም then the recoverable amount 385,000 ብር ተሰጥቷል ስለዚህ መጀመሪያ ከፕሮፐርቲ ወደ ሂልድ ፎር ሴል ሲሄድ እንዴት ነው የምንመዘግበው ከዛስ ከሂልድ ፎር ሴል ወጥቶ ወደ ፕሮፐርቲ ሲመለስ እንዴት ነው ሪከርድ የምናደርገው የሚለውን እናያለን so first 2011 የገዛ ነው በኮስቱ ስንት ነው 500,000 then less depreciation 25,000 ነው የ2011 እና የ2012 ለምንድን ነው depreciation 25,000 የመጣው ስትሬት ላይን ሜተድን በመጠቀም ነው 500,000 ሲቀነስ 0 ሲካፈል ለ20 ስናደርገው 25,000 ይሆናል ስለዚህ የሁለት አመት 25,000 አጠቃላይ 50,000 ዲፕሪሺየት አድርጓል ስለዚህ carrying value period to impairment ከመሰራቱ በፊት የአሴቱ carrying value ስንት ነው 450,000 ይሆናል ማለት 450,000 ይሆናል then impairment እንሰራለታለን so impairment በምንሰራ ሰዓት ደግሞ ቀደም እንዳየነው impairment በምንሰራ ሰዓት carrying value period to reclassify held for sale ስንት ነው 400,000 ነው ለምንድን ነው 400,000 ሆነው value in use 400,000 ነው fair value less cost to sale ግን ከሱ ያንስ ነበር ስለዚህ impairment በመንሰራ ጊዜ carrying value ከማን ጋር ነው የምናነጻጽረው ከትልቁ ነው fair value less cost to sale አለ value in use አለ ጥያቄው ላይ ተሰጠን እዚህ ጋር እንደምታዩት value in use 400,000 ነው fair value less cost to sale ስንት ነው 390,000 ነው ስለዚህ impairment የምንሰራ ከሆነ ትልቁ ነው የምንወስደው impairment ከሆነ ትልቁ ነው ስለዚህ ትልቁ የትኛው ነው value in use 400,000 ነው ስለዚህ 400,000 ወሰድን ስለዚህ impairment ምን ያክል ሆነ ከcarrying value ጋር ስናነጻጽረው impairment 50,000 ሆነ ማለት ነው then after reclassification ደግሞ ስናይ after reclassification ደግሞ ስናይ 10,000 ምን ይሆናል ማለት ነው ምክንያቱም እዚህ ጋር የተሰጠን 300 fair value less cost to sale ስንት ነው fair value less cost to sale 390,000 ስለሆነ ማለት 390,000 ስለሆነ ከሪክላሲፋይ ካደረግነው በኋላ አሴቱ ምን ያክል ኢምፔር አድርጓል ማለት ነው እዚህ ጋር አዲስ ኬር ቫልዩ አግኝተን ነበር ከዛ ግን ኢምፔርመንት 10,000 ያጋጥሙናል ምክንያቱም ፌር ቫልዩ ለስ ኮስት ሴሉ ከዛ በኋላ 390,000 ስለሆነ ስለዚህ ልክ 2012 ላይ አሴቱ ሪከርድ መሆን ያለበት በስንት ነው ማለት ነው በ390,000 ነው ማለት ነው ነገር ግን ልክ 2013 ላይ ይህ አሴት ከሂልድ ፎር ሴል ወጥቶ ወዴት መሄድ አለበት ወደ ፒፒኢ መሄድ አለበት ስለዚህ ያንን ደግሞ የምናደርገው ኬር ቫልዩ ፒሪየድ ቱ ክላሲፊኬሽን ከመሰራቱ በፊት ምን ያክል ነበር እዚህ ጋር ያገኘነው ማለት ነው ከክላሲፊኬሽን በፊት 400,000 ነበር ዜን 400,000 ከሆነ ደግሞ ዲፕሪሲዬሽን መስራት አለብን ምክንያቱም ሂልድ ፎር ሴል ውስጥ ሆኖ ዲፕሪሲዬሽን አንሰራም ከሱ ከወጣ በኋላ ግን ዲፕሪሲዬሽን መስራት ስላለብን ዜን 2 አመት ዲፕሪሺየት አድርጓል 18 አመት ይቀራል ስለዚህ 400,000 ለ18 ስናካፍለው 22,222 ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ኬሪንግ ቫልዩ ስንት ይሆናል ከዚህኛው ላይ ይሄን ስንቀንስ ኬሪንግ ቫልዩ ስንት ይሆናል 377,708 ይሆናል ማለት ነው ኦኬ ኔክስት አክቹዋል ኬሪንግ ቫልዩ አክቹዋሊ ደግሞ ትክክለኛው በፌር ቫልዩ ደግሞ ያገኘነው ኬሪንግ ቫልዩ ስንት ነው
በፌር ቫልዩ ለስ ኮስት ሴል ደግሞ ያገኘነው ስንት ነው 390,000 ስለዚህ በሁለቱ መካከል ያለውን ደግሞ እናነጻጽራለን ማለት ነው በኬሪንግ ቫልዩ እና በፌር ቫልዩ ለስ ኮስት ሴል መካከል ያለውን ስናነጻጽር ስንት ይሆናል 112,222 ይሆናል ለምንድን ነው ይሄንን የተጠቀምነው እዚህ ጋር ካለው ቁጥር ምን ስለሚበልጥ ነው እዚህ ጋር ካለው ቁጥር ይበልጣል ኢምፔርመንት በመንሰራ ጊዜ which is recoverable amount ምን ማድረግ አለብን ትልቁ ነው መውሰድ ያለብን ማለት ነው ስለዚህ በዚህ መልኩ እንሰራለን ማለት ነው ሌላኛው ዲስፖዛል ግሩፕ ኮንሰፕት ነው የምናየው ስለዚህ በዚህ ስታንዳርድ ላይ ደግሞ ሌላ የተገለጸው ነገር ዲስፖዛል ግሩፕ ነው ዲስፖዛል ግሩፕ የምንለው it is a group of asset ሊሆን ይችላል ከአሴት ጋር ከሊያቢሊቲ ጋር አሶሲኤትድ የሆነ ሊሆን ይችላል which an entity intended to disposing in a single transaction ስለዚህ ያ ድርጅት በሲንግል ትራንዛክሽን ዲስፖዝ ሊያደርገው ሊያስወግደው የፈለገው የብዙ አሴቶችና ምናልባት የተወሰነ ሊያቢሊቲም ክብችት ሊሆን ይችላል so disposal group is sometimes but not always discontinuous operation ሊሆን ይችላል ራሱ disposal group ለምሳሌ አንዱን ብራንች ሙሉ ለሙሉ ምንዘጋው ከሆነ discontinuous ሊሆን ይችላል disposal group again discontinuous operationም ሊሆን ይችላል ማለት So the measurement base acquired for non-current asset classified as held for sale is applied to a group as a whole. ስለዚህ non-current assets ላይ ቅድም ያያየነው በሙሉ በእነዚህም ላይ applied ይሆናል ማለት measurementም ሁሉ ነገር. Any result impairment loss reduce the carrying amount of non-current asset is in the disposal group in order to allocate requirement by impairment ማለት IFRS 16 ምንለው በዚህ ስታንዳርድ መሰረት ማንኛውም ኢምፔርመንት በሚያጋጥም ጊዜ whether non current asset or disposal ሊሆን ይችላል ቫልዩ ይቀንሳል ማለት ነው እንዴት ነው ፕሬዘንት የምናደርገው ሶ አይታችሁ እንደሆነ የባንክ ስቴትመንቶች ላይ ምን አላቸው ይሄን ሂልድ ፎር ሴል ለብቻው and group of disposal ለብቻው discontinuous operation ተብለው ለብቻው ይመዘገባል so in the financial statement in the statement of financial position you should present non current asset or asset of disposal group classified as held for sale separately from other asset ከሌላ asset ተለይተው ምክንያቱም ቅድም እንዳለው ነው ውሳኔ የሚወስኑ ሰዎች በእነዚህ ዙሪያ ከፍተኛ የሆነ ፍላጎት ሊኖራቸው ስለሚችል ምን ማድረግ አለብን በከፍተኛ ጥንቃቄ ሰፓሬት አድርገን ሂልድ ፎር ሴልም ሊሆን ይችላል ዲስፖዛል ግሩፕም ሊሆን ይችላል ዲስኮንቲኒዩስ ኦፕሬሽንም ሊሆን ይችላል ለይተን መመዝገብ አለብን ማለት the major class of asset and liability classified as held for sale are separately disclosed either in statement of financial position or not ማለት ስለዚህ major class of asset and liability ወደ ሂልድ ፎር ሴል የገቡት major የምንላቸው financial statement ላይ separate disclose እናደርግ እንችላለን ወይም note section ላይ note ስለ fixed asset የምናወራበት note section ላይ ለብቻው እዛ ጋር ማብራሪያ መስጠት መቻል አለብን ማለት ነው then discontinuous operations የምንለው ምንድነው ምክንያቱም ይሄ ስታንዳርድ የሚያወራው ስለ ሶስት ነገሮች ነው non current asset held for sale disposal group and discontinuous operation የምንለው ማለት So discontinuous operations it is a component of entity that either has been disposed or classified as held for sale. በዲስፖዛል መልክ ሊሆን ይችላል ወይም በሂልድ ፎር ሴል ምክንያት ሊሆን ይችላል ነገር ግን ከዚህ በፊት የነበረን የኦፕሬሽን ሂደት ክሎዝ የምናደርግበት ዲስኮንት ለምሳሌ 10 ብራንች ካለ አንዱን ብራንች ሙሉ ለሙሉ እንዘጋዋለን ስለዚህ ይሄ በፋይናንሻል ስቴትመንት ላይ ዲስክሎዝ መሆን አለበት ማለት ነው representing either a separate major line of the business or geographical area of the operation ለምሳሌ 10 የተለያየ ቦታ የተለያየ ክፍለ ሀገር ብራንች ካለን or ሱቆች ካሉ አንዱን ሙሉ ለሙሉ ምን ልናደርገው እንችላለን ዲስክሎዝ እናደርገዋለን which is closed discontinuous operation እናደርጋለን in the part of a single coordinate plan to dispose of a separate major line of the business or geographical area of operation or we can say that a subsidiary acquired exclusive with the view of resale and disposal involved with loss of control ለዚህ discontinuous ስንል በዛ በብራንቹ ላይ በዛ ለምሳሌ 10 የተለያዩ የሚያመርቱ ማሽኖች ቢኖሩ የአንዱን ማሽን ፕሮዳክሽን ኤሪያ ምን ልናደርገው እንችላለን
ዲስኮንቲኒየስ ልናደርግ ሎስ ኮንትሮል እዛ ላይ ያለን ኮንትሮል በመቀነስ ሊሆን ይችላል በትርፋማነቱ ምክንያት በትርፍ በጣም በማጣቱ ሊሆን ይችላል በመክሰሩ ሊሆን ይችላል or ከፍተኛ ዳሜጅ ስላጋጠመው ሊሆን ይችላል ያንን ፓርት ብቻ ዲስኮንቲኒዩ አሁን ኮምፖነንቱን ኢንቲቲው ዩዘሮቹ በደንብ ማወቅ አለባቸው ማለት ፋይናንሻል ስቴትመንቱን የሚጠቀሙበት A component of an entity comprise operation and cash flows that can be clearly distinguished operational and for financial reporting purpose from the rest of entity ማለት የሚሰሩትን ቀደም እንዳለው ዲስኮንቲኒየስ የሆኑትንና ኦፕሬሽናል ያገለገሉ የተጠቀምንባቸው ያሉ እየሰሩ ያሉ ብራንቾች ሊሆኑ ይችላሉ or subsidiaries ሊሆኑ ይችላሉ እነዚህ በደንብ መገለጽና ሪፖርት መሆን አለበት ABC companies ይህንን ኤግዛምፕል እንስተ ABC companies suffer apparently a permanent and substantial decline in productivity in one of its branch ስለዚህ ብዙ ብራንቾች አሉት ይሄ ካምፓኒ አንደኛው ብራንች ግን በኤንቫይሮንመንት ዳሜጅ ምክንያት በኤንቫይሮንመንታል ችግር ምክንያት ማምረት መስራት አልቻለም so accordingly ABC company plan to stop the operation and close the branch by the end of the year ስለዚህ በቃ በዚህ በኪሳራው ምክንያት ወይም ደግሞ ፕሮዳክቲቭ ባለመሆኑ ምክንያት ይሄንን መዝጋት አስቧል ስለዚህ ይህ ድርጅት ምንድነው የሚያደርገው should be account a branchን አካውንት ማድረግ ያለበት የትኛው ውስጥ ነው discontinuous operation ነው disposal group ነው or non current asset held for sale ውስጥ ነው የምንከተው በዚህ ጊዜ ምን ይሆናል ማለት ነው discontinuous operation ሙሉ ለሙሉ የብራንቹን ስራ እንዲቆም ነው የወሰነው ስለዚህ discontinuous operation ይሆናል ማለት ነው ሌላኛው how to present discontinuous operationን እንዴት ነው present የምናደርገው once you identify a discontinuous operation you should be present separately from other continuous operation in the financial statement ስለዚህ የማይቀጥለውን የማይሰራውን ኦፕሬሽን ካወቅን በኋላ ያንን ምን ማድረግ አለብን ፋይናንሻል ስቴትመንታችን ላይ ከሚሰራው ለይተን በሚቀጥለው አመት ጀምሮ ይህን ብራንቾቻችን አይሰሩ በዚህ ምክንያት ብለን ማቅረብ አለብን ማለት ነው more specifically entity shall be disclosed ይሄ IFRS 5 paragraph 3 5.3 ላይ በደንብ በስፋት ተቀምጧል ማለት So in the statement of comprehensive income, a single amount comprising a total of a post-tax profit or loss discontinuous operation. ከዚህ discontinuous operation ጋር ተያይዞ profit and loss ላይ post-tax ያለውን effect, gain and loss recognition on the measurement of fair value less cost to sale ያለውን disclose መሆን አለበት. In the statement of cash flow, the net cash flow attributed to the operating investment financial activity of discontinuous operation present መደረግ አለበት statement of cash flow ላይ ከዚህ discontinuous ከሚሆነው ኦፕሬሽን ጋር ተያይዞ በኦፕሬቲንግ አክቲቪቲ ሊሆን ይችላል በኢንቨስትመንት በፋይናንሲንግ አክቲቪቲ attributed የሚሆን ማንኛውም ኢንፎርሜሽኖች በዛ መልኩ መቅረብ አለባቸው then the amount of income from continuous operation and from discontinuous operation attributed to the owner of a parent presented either in the note or statement of comprehensive income ማለት ስለዚህ ከዚህ ከኮንቲኒየስ ጋር እና ከዲስኮንቲኒየስ ጋር ያለው ነገር በደንብ ተብራርቶና ግልጽ ሆኖ ሊታይ ሆኖ መቅረብ መቻል አለበት ማለት amount of income from continuous operation and from discontinuous operation attributed to the owner of the parents and presented either in the note and in the statement of comprehensive income ማለት next በዚህ ስታንዳርድ ዲስክሎዝ እንድናረጋቸው የሚጠበቁብን አሁን ያወራነው ናቸው አብዛኛው ነገሮች so IFRS 5 requires the following disclosure about assets or disposal group or held for sale የምንላቸው the first one we should be describing the non current asset or disposal group non current asset የሆነ ሊሆን ይችላል disposal የሚሆን group ሊሆን ይችላል discontinuous operation ሊሆን ይችላል everything it must be disclosed note እየተባሉ ማብራራት አለበት description of the fact and the circumstance of the asset or the disposed group and expected time ለምንድነው disposed የሚሆኑት ለምንድነው discontinuous የሚሆኑት and expect እስከመቼ ድረስ ነው dispose የሚደረጉት የሚለው በደንብ እና እንዴት ነው የሚሆነው የሚለው በደንብ ማብራራት አለበት ማለት then impairment loss and reversal if any ካለ impairment loss እና reversal ካለ
their in statement of comprehensive income ላይ recognize መደረግ አለበት ከነዚህ ከheld for sale ከdisposal group ከዲስኮንቲኒስ ጋር የተያያዙ ኢምፔርመንት እና ሪቨርስ የሚደረግም ከሆነ ምን መደረግ አለበት ዲስክሎዝ መደረግ አለበት so if applicable the reportable segment which in non current assets disposal represent in accordance with IFRS 8 መሰረት ሪፖርት መደረግ አለባቸው ማለት በIFRS ኦፕሬሽናል ሴግመንቱ በስተክክል ሪፖርት መደረግ አለበት ማለት ይሄን ሁሉ IFRS 5 ነው ዲስክሎዝ እንድናረግ የሚጠይቀር ማለት ነው ኦኬ ውድ ቤተሰቦቼ IFRS 5 ይሄንን ይመስላል ኔክስት ሌሎች ስታንዳርዶችን ይዤላችሁ መጣለሁ እስከዛው ሰብስክራይብ ላይክ ሼር ማድረግ እንዳትረሱ